Nih, kalau bang mau tahu yang namanya jawara, sedikit gua buka permainan. Ai! Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Dondon Channel. Bertemu lagi dengan gue guys, yang pastinya Bang Dondon. Kali ini gue ingin memperlihatkan video guys, video palang pintu yang gue jamin lu bakalan ngakak semuanya. Video ini gue ambil pada saat gue kemarin ada job wedding ya di daerah Jakarta Barat. Ada palang pintunya. Dan palang pintu itu bener-bener kocak banget guys, beda daripada yang lain. Kalau palang pintu yang lain kan laki sama laki ataupun anak kecil, tapi laki. Kalau ini laki lawannya nenek-nenek guys. Ini pertama di Indonesia guys. Pasti lu penasaran kan kayak gimana videonya. Makanya sebelum lanjut ke videonya, jangan lupa kalian klik like dan juga subrek guys. Subreknya itu yang paling penting guys, ada di bawah berwarna merah. Kalau udah subrek, saya ucapkan terima kasih guys. Oke, lanjut ke videonya. This is my video. Eh bang, ini ada apa rombongan pagi-pagi begini bikin berisik, bikin ribut di kampung komplek BPK sini. Emang abang nggak tahu di dalam air punya juragan lagi ada acara? Oh, jadi nih hari di dalam abang punya juragan lagi ada acara, bang. Eh, juragan gua lagi ada acara yang namanya Pak Hairul yang orangnya gantengnya selebar. Bagai orang muslim ay awali kata baik assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, umpame rumah gedongan pagernya kawat udah bareng tentu pintunya berkayu jati. Maksudnya? Ini Raja Muda Ayah Bang Ali datang beserta rombongannya dengan segala hormat, mohon abang terima dengan senang hati. Apa lu kata? Ini Raja Muda Ayah datang dengan segala hormat, Bang. Gua tanya siapa juragan lu namanya? Namanya? Iya. Namanya Bang Aldi. Tukang kendi. Eh, bukan. Sautin aja. Wah, lawan zaman dulu. Siapa namanya? Bang Aldi. Bang Ali. Ya. Hei, Bang Ali. Kalau makan buah kenari, abang jangan telan ame biji-bijinya. Gua bilang jangan ditelan. Maksudnya? Kalau emang Bang Adi udah niat datang kemari, ayah jadi pengen tahu apa hajatnya. Waduh, pantes abang mareh-mareh brek-brekan lantaran belum tahu apa maksud dan tujuan Bang Aldi datang kemari. Wah, lantaran siapa? Polisa, Lantaran polisa. bener? Eh, lu bilangin sama polis, sama siapa namanya Bang Bang Adi? Aldi. Yang namanya Lisa banyak. Nyak gua lagi berenang namanya Lisa. Eh, buseng. Lu bilangin Lisa yang mana? Cynthia Dewi, Anak juragan gua. bener? Yang orangnya cakep demplon pulang pinter ngaji. Itu dia kayak kali lagi dong. Ntar gua tanya juragan gua. Tanya dah. Juragan, bukannya polisi udah saya panjerin? Cangir-cangir aja. Lu kan panjarin aja, lu kata kontrakan kosong. Cumi-cumi abang ke pasar Jumat beli lemari tapi sayang rusak daun pinang. Maksudnya? Eh, cumi-cumi Bang Aldi udah niat datang kemari tapi sayang polisi udah gua yang punya. Apaan sih? Udah punya gua. Bang, kalau polisa udah abang yang punya, ini neneknya kagak ridho, bang. Nggak heran. Mana? Neneknya nggak ridho, bang. Eh, dia bukan nenek-nenek. Apa emang ya? Lu tahu dia? Apaan, bang? Buset deh, Cynthia Sari. Eh, rambut lembuan tuh. Urusan perawan pantang mundur. Paling Nah, pantang. kalau urusan dia nih nenek-nenek. Kok diomelin lagi aja? Dia juga gue bego. Cucuk, mau cucuk kan apa bodo amat. Dia, bang, galakan dia. Lama-lama gua berantem sama dia. Kagak. Apa? Eh bang, tukang sekutang main layang-layang putus benang lewat sini. Maksudnya? Eh, daripada Bang Aldi datang niatnya nggak kesampean, mendingan lu angkat kaki dari sini. Oh, jadi Bang Aldi datang kemari suruh angkat kaki, bang. Angkat kaki. Mohon maaf, Bang Aldi syaratnya angkat kaki. Angkat sebelah. Iya, gua suruh angkat kaki. Bukannya Krisdayanti. Buset. Ongkos. Gua ongkosin naik odong-odong. Eh, lu punya duit. Kan gua udah Saya mau ke sini nyari duit. Lu semua. Ya iya. Lu ambingnya kasih dia jadi ngomong diri. Lu mau main kalau dipanjer. Bang Aldi kagak bakal mau mundur. Jadi Bang Aldi oke mundur. Gimana mau mundur? Neneknya juga nggak mau mundur. Bang. Lu maju lu. Gua ngeri. Gua baru kali ini Ji main palang pintu berantem sama nenek-nenek. Kan betul tuh mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Maksudnya? Ini hari gua punya palang pintu kagak ngizinin abang masuk kecuali penuhin dulu syaratnya. Oh, jadi kalau mau dapetin Polisa perempuan kampung sini kudu pakai syarat, Bang. Kudu pakai syarat, udah ada syaratnya belum ya? Eh, diem aja lu. Pas suruh diem, gua kan disuruh MC menyurahkan. Bang, kalau emang tuh ikan betutu matinya ini tusuk udah bareng tentu harum baunya. Hei. Kalau emang di kampung sini yang diminta syaratnya, nih, ayah semua kepengen tahu apa yang maunya. Lu mau tahu? Pengen tahu, Bang Bang. lain dulu lain sekarang orang tua cari menantu. Maksudnya? Pasang kuping lu biar terang nih, lu hadepin gua punya jawara satu persatu. Buktiin. Pegang biar gue maju. Lama-lama gue jadi erosi. Iya kan? Gua lawan gua kualat, gua cipok ngikut. Hei! Hei! Bang Aldi! Lu kata gua jamaah jamaah. eh. Bang Aldi. Eh lu bilangin sama Bang Aldi biar tegas. Kenapa lagi, Bang? Kagak gampang kalau mau dapetin mantan gua. Bego aja lu. Gua dikata bego. Habis gua aku dia. Ini hari gua kasih masuk. Bang, kalau mau tahu dalamnya rawe, abang kudu lihat kali semalam. Maksudnya? Kalau bang mau tahu yang namanya jaware, sedikit gua buka permainan. Ai! Bang urusan main palang pintu orang dibayar nih. Bener dah. Lu berani? Hah? Lu berani? Gua bukannya buat takut. Apa lu kepencet lu? Tadi anak mana? Kalau punya saya dipencet. Jadi gua kan mau kasih apaan? Aduh. Musik, ai! Ah, capek. Iya. Urusan gua jadi gua nandak sama nenek. Lah bukan ngapa, Ji? Gua kalau nandak sama yang begini enak resep liatnya. Lah kayak begini mimpi buruk. Bukan pakai dodol bulu. Kalau ayah bakal hadepin satu persatu. Lihat, maju. Ayo, maju. Apa Ji? Gua gandeng, buat kendor semua. Kencengnya pisan. Awas lu. Panas nih. Keren banget. Gua sumpah nih, gua sumpah. Gua kaget beneran. Bukan ngapa sih. Gua lagi nengok nih. Enak nih, cakep tuh lihat nih. Pas gua beli buat tanah longsor. Dia ada apaan sih nih? Oh, ada dia non. Ini. Ini anak di sini masuk deh. Lagi orang yang kawin mau repot pada. Tahu lu bego pada lu. Lebih dibayar. Nih hari yang paling jago, yang paling sakti lu gebrakin mari. Ah, kebelaguan hitam. Ngapa lu? Gua di mari mau ngapain lu? Buset, lu gambar enak begini. Nah, Lu mau begini. Sakit bego. Balik. Balik. Ngapain lu bego? Bang! Mau kagak budak. Mulutnya mau banget truk ayam. Main jamut-jamut aja lu kira muka gua nasi uduk. Ngapain lah emang? Eh bang, jalan-jalan ke kampung Rawe. Ya, lewat Mapang jalan itu. Maksudnya? Eh baju lu boleh jalan, tapi saya muka lu kayak seni wako. Belum tahu bang. Emang lu belum tahu siapa nama gua? Gua belum tahu bang. Lu tanya nih nenek. Kenal nggak kamu? Apa? Dia kan selingkuhannya ini. Apaan nama dia? Jadi belum kenal sama gua? Gua belum kenal bang. Bego bang udah dibilangin tadi. Bang naruh barang jangan sampilang tukang sekutang main layang-layang. Maksudnya? Apa? Eh bang, Eh, lu sekali gua Ih, taruh dulu. Ikutin gua. Iya. Huawei. Huawei. Suara tekeber. Suara tekiber. Muka gue. Muka gue. Jember. Lo bisa. Menurut aja lagi menggunakan. Dia ngapa jadi gue ini goblok? Dia kalah, dia kalah. Gimana ini? Kenapa lu ketok pakai air bego? Belum mandi dia. Enggak. Tangannya bawa bawang. Eh, ini Arif. Lu galak banget pertanyaan pagi-pagi. Iya, gua galak wajar. Kenapa emangnya? Lah gua dibayar. Siapa yang bayar? Gua lawan banget nenek-nenek. Udah lu. Juarakan ya hari gua ini. Bangku lu patahin. Masih ada handbal, dia duduk di handbal. Nah, hambalnya gua tarik 8 meter. Eh, pusing. Lu tarik handbalnya. Iya. Ada ubin dia duduk di ubin. Ubinnya gua cor. Aduh. Pulang-pulang gua kecelakaan bisa. Pencet lu. Pencet bagian apaan? Ya gila juga. Apa? Iya. Bunyi di dalam gua. Gua paham. Aturan gua takut jadi berani. Lantaran dia calon bini gua. Ya. Jangan mau. Cemburu. Cia, cemburu nih. Kalau dia gua cium laki, kalau dia gua cium ngikut kulitnya. Cemburu tahu. Orang lagi berantem sih bukan ngintip. Orang lagi berantem. Lawan bego. Aduh. 1, 2, 3, prit. Yo. Gua kalau didorong sama yang begini resep. Lah ini kulit kerupuk. Tendang, tendang, tendang. Maju dari. Lu belum tahu aja gua belum mandi. Nah, kaki bohongan, jangan-jangan kaki bohongan ya. Tarik, tarik, beneran, PA. Beneran. Mana? Mana? Yang palsu mah ini nih tuh. Gua bisa, Bangun. gua belum dibayar. Ya tendang.